thusim khat ana ngai kit tau hitin. Tua thusim ihin sei diu jong hi thusim tahbeh mama ahin. Atu teni bang banga kahung kisei a thusim kahin sei ding ahin. Abul a pat achaichan gei neihin ngaipi diuvin nachung cheh uva temna kahin nei e. Tuin thusim ana pan tau hite. 1989. Guju laitah a kanaopa toh kathilto gimnei. Insunga kanaopa toh keini hi gamlen hile, natoh hile, kilungto tah in kana bolkhom ji lhonin. Hiche kuma kathilto lhon hi thusima sei dinga jong kadeilou tah thilsoh khat chu ahi e. Mihem het dinga jong kadeilou tah thilsoh khat chu ahin. Hijongle amang lou ding joh in katin thusimin kahin jihdoh in. Tuin kahin jih bang banga hi kahin sei ding ahitai. Keiho insung hi pasal ni le numei ni kahiuvin, kilungto tah le kingailu tah a chun kaneo uva pat a chun kahung khanglen uvin. Hiche phat laitah hi 1989 ahitan, kei toh kanaopa jong chu kum 18 kana val lhon tan. June lha laitah ahin, 20 to 22 kikah vang hi kahe nalaiyin ahinla, ani chet vang, kathilto ni chet vang chu kagel jongle kageldoh thei tapon. Hichea, chuni chu ni asat lou vang chun, chulai hijongle, van hi athim jin, gu ajuh lou vangin, van chu meibol a dim jing, athim jing jin, sa chu um tho hintin, kei toh kanaopa jong ina kaum um sot thim lhon phat a chun gamleng din kana kitem lhon tan. Kakitep lhon bangin van chu athin khat hi kave lhonin, chuphat chun keini jong chu gamleng din kahung kigongdoh lhon tai. Gamlen ding kati ni lhon jingkah langa chu kanaopa chu kei mudan a vang hi aumchan chu kikhel kasa lheh jing mama jingin. Hinla ama koma jong kana seipon, insunga kanu kapa koma jong kana seipon. Pung khat vel ton ho hitante keini jong hi. Chupet a hin kathal ho kakisuhtoh jo lhonin gamlang chu kana jon lhon tai. Chi kasa channa kalhun lhon chun nilhah lang pung 4 vel ahitan. Hetsa ahin, gujuh lai hijongle meibol hi athim jingin, chulai sunga chu kasa channa mun lhon chu thim jing ahitai, chupet a jong chu. Jongle kanaopa hi chuni chu pansahna ding kakihop lhon masang hin, ama hin achung langa chun ajon phei phei in, kei chung langa pang e ti bou aseiyin, abanin ama jong chu achung langa pang ding chun ache tou tai. Niphat lai ahilou toh chun keini jong chu kahung lhon a pat a chun kakiha jo, kakiha ho lhon pon. Sa jong chu sotchan lou dinga hi kahung kihou, kahin sei lhon in ahin. Hiti chun keini jong kapansahna ding mun kalhun lhon a, thipbeh in hiti chun kahin chang lhon in ahile, kho chu ahung thim cheh cheh jeng tan. Hitia chu phat chomkhat pi hi kaum lhon ahile, achung sah langa kona hin chomkhat jou a hin, sah langa kona, kanaopa panna langa kona hin sakeng gin kahin sa in, sanung hung kumsuh gin chu kahin ja tan. Ken jong thipbeh in kangai in ahile, atoi gin chun kei lang chu ahin jon in, kakom tah ahung lhun, ahung nai phat a hin kei jong hin, kaosa, kameithal ho jouse, achang ho imouse, kihettupsa kaosa kaum jeh a chun, agin kana jahna lang chu kadoi in, torch light chun kakhoi in ahile, sagi san ahin, che kasa mu chu. Kei jong kakipah behseh in, chomkhat jou in eu tamlou in, meu sia kaosa toh kahi phat chun, torchlight kakhoa kamu mu chun sa jong chun kei lang ahin ven, kakap le jeng ahitai. Kakap le na ahile, ama jong chu kasa kap pen chu amu umna chun akul den tan. Kei jong chuphat chun kipah tah chun kapansahna kon chun kakum in, kasa kapna lang chu kajon tai. Amun kagalhun in ahile katijat khat, sa kagel a kana kap chu kanaopa joh ana hi in, kei jong chu tijat toh, lungdon toh, lunggel ji dan jong kihe tapon. Salam in eitha hitan tin, katija behseh in amun a chun kana lhu den tan. Kho helou in hiti chun phat sotpi kana um ahile, hitia phat sotpi helou a, kho helou a ka um laitah chun, khut vot khat hin kakhut ahin toh kha chun kahung kin jam in kahung khang tan. Kahung khah khah chun kanaopa lung lang chu kanai phei in, kanaopa lung chunga chun naosen kah in kamitlhi kakithih in kakap tan, kakap tan ahinla ama chu kinung kou thei, nung hin thei la ahi tapon. Hitia phat chomkhat pi kakap kap jing lai chun, kei pansahna noi langa hin kakap gin hung kitho in numei khat hi ahin tin. Kei jong chulai chu hoilai muna ka um ham ti jong kana geldoh tapon. Gamla a ka um lam jong chu kana hetlou ahitan. Ka meithal ka lunghan phat a chun ka peng in, koi jongsan nahi ham katia, gamla chu ka kisen ja in ka dingdoh in, ka meichang gangchel in ka kihen in, husa gin ka kap hin tho pen, husa gin ka jahna lang chu meithal a ka kap jing tai. Hiche ka kap jou jou a chu hiche husa gin jong chu ahung thip mang jel jing tan. Kei jong hitia ka um sot le ka tin, ka nao chu ka lhisopi, chomkhat pi chu ka kappi, ka toupi, alung chu ka umpi nalai in, ka kigel gel in ahile ka lunggel jong um thei talou vang a chun ka nao hi alung namsa in puhlhung teitei ding ti ka ngaito jeh a chu, ahinla keiman ka changa jo lou, ka jo lou ding thil ahi phat chun, kei jong chu hiti chun thingbah ho, thingneo ho chu ka san in ka nao lung chu hoitah in ka hin khu in, inlang ka hin jon tai. Inlang ka hin jot jot a jong hi thil hi jat jat ka to ahin, ka nung po hung kijui in, aban le thil jat jat ipi ham, hoi nun dan ho chu kisoh pon. Ka nunga hi ei hung kidal gin ho po ipi ipi ham hi kana jan. Ahinla kei chu ka naopa joh chu ka bolkhel chunga chu ka kigel in ahile, kholhun kal ka naopa alungdamsa chu in puhlhung di chu, chubou chu ka lunga um tan. Ka thilto ho chu iman kana nahsah tapon. Hiti chun ka hung hung in ahile, kei jong pung 2 vel don a hin khosung chu ka ga valut in, khosunga ka valut jou jou in kot chu ka peng puh lah lah in, ka inkoten kot ahin hon jou in ka kap in, ichan pi ham ka kap in, pao theilou, ham theilou lou a chu ka mitlhi kai jing ahin, kei jong chu ka lalto hile, ka thilto toh ka gel le ka lung jong chu amo jing in, chulai ka kap na chu kana imu lhadoh tan. Jingkah langa hi pung 10 dan vel a hi ka naopa lung chu gam a kona khosung mite chun khosung ahin polut uvin. Ama hi thisi a kisim ahin, ahinla haosapan ngailutna neitah in khosunga ahin kivui sasa uvin. Keiho jong avuina kin kahin chai jou jong lhadam lhahna ho ima jouse kachai u, kachai tauvin. Hiche nia kathilto hi sa gin kajah a, torchlight a kakho kho a chu kakap in ahile, kakap masanga chu second 1 second 2 chu sa chu kavet ahin, chupet laitah chu sa jong chu abil chat lou chu khonunga kahin geldoh in, ahinla akichai chu akichai tan, tehse hon sa bil chat lou chu sa ahipoi tia ana sei ahin, ken jong khonunga kanaopa chunga hitia Vangsetna kahin nei jou uva chun kana gel, kahin geldoh peh min kalainat behseh jingin, kalisuh lou jingin. Kaha kadan chu chea kipat chu kei jong hi kameithal hi kakijuhdoh tan, gamleng kiti ho hi pum ngah a kana ngah jing ahitai. Hichan chu ahitai thusim. Abul a pat a eihin ngaipeh ho nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Thusim tahtah chi tobang ho hi ingainom jing uva le ka channel hi like, subscribe, share nahin bolpeh jing ding uvin nachung cheh uva temna kahin nei. Thusim kichai aban kit phat le nakimuto kit tau hite.